Shalom, mejuah-juah. Iogeken kami sekali nari sada Johanes 4 ayat 16b seh 21. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. La kita mbiar, sebab kegeluhenta i doni enda bali ras kegeluhen Kristus, sangana Ia i doni enda denga. I bas keleng ate la lit kebiaren. Kekelengen si serta erbahanca kita lanai mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren. E maka kalak si mbiar denga, e tandana langa lit i bas ia keleng ate si serta. Kita engkelengi, sebab leben Ia engkelengi kita. Adi lit kalak si ngatakenca maka keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguah. Sebab kalak si la engkelengi seninana si idahna, labo tuhu ia engkelengi Dibata si la idahna. Enda me perentah si enggo sialoken i bas Kristus nari, ise si engkelengi Dibata arus maka ikelengina pe seninana. Tema si seh man banta, sehken kekelengen. Adi ngerana kita soal kekelengen, kekelengen enda adalah kebutuhan mendasar i bas kita manusia. La lit manusia si ngasup nggeluh dikune la lit kelengen si ialokenna i bas kegeluhen enda. Bage pe, manusia i bas pusuh ukurna, enggo me situhuna isuanken i je biak-biak kekelengen i bas ia. Hanya saja mawen i bas kegeluhen enda, erkiteken situasi nggeluh, pergumulen, perbeben, bage pe pengaruh-pengaruh kemajuan zaman, banci saja kekelengen e lanai teridah i bas kegeluhenta. Secara khusus i bas situasi pandemi COVID-19 enda, banci saja kualitas kekelengenta enggo semakin menurun. Kengasupenta nehken kekelengen, perhatian man kalak si deban, enggo terbatas erkiteken ipengaruhi situasi kegeluhenta, situasi ekonomi, perbeben-perbebenta, kearun-kearun ateta. E maka i bas wari enda arah kata Dibata enda, tole ipersingeti, ipegegehi kita, selaku anak-anak Dibata uga harusna kita tetap ngasup ncidakken, naksiken kekelengen e i bas kegeluhenta. Subuk man ise pe katawari paksa pe, amin kuga gia kecibalta paksana, la e erbahanca, la e ngatakenca maka la kita ngasup nehken kekelengen i bas kegeluhen enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, surat 1 Johanes enda isuratken lako mpegegehi, mpersingeti, njagai perpulungen i bas pengajaren-pengajaren si papak si turah i bas paksa e. I ja pengajaren si papak e ngataken maka Yesus e labo Mesias. Bage pe pengajaren si papak e ngajarken maka labo lit hubungenna keselamaten ras lagu langkah si mehuli. Labo lit kawitenna keselamaten ras kekelengen. E maka arah surat Johanes enda jelas kal ikataken maka Dibata e kekelengen kap, janah kalak si nggeluh i bas Dibata harus teridah buahna i bas kegeluhen enda. E me, nggeluh erkiniteken, nggeluh erkekelengen. Mari sinen kai nina Dibata i bas pengogenta. Dibata kekelengen kap, janah ise si erkeleng ate, ia ringan i bas Dibata, janah Dibata ringan i bas ia. Dibata kekelengen kap. Ertina maka Dibata e me ulu kekelengen. E maka di ateta, selaku anak-anak Dibata ngasup nggeluh i bas kekelengen e ras naksiken kekelengen e, si la banci lang lit i bas kita, e me persadan si nteguh ras Tuhan. Sebab alu persadan si nteguh ras Tuhan erbahanca tetap ukur, tetap kiniteken, tetap pengarapen, la lit kebiaren, kearun ate bas geluh enda. Seh maka Kerina si lit i bas kita e banci sipakeken lako naksiken ras nehken kekelengen Dibata bas kegeluhenta. Si peduaken, kekelengen enda harusna enggo jadi biak i bas kita. Menjadi orat nggeluh sebab engkai? Kita enda e me anak-anak Dibata. Tinepa Dibata si itepa sue ras tempasna. Artinya, kita mewarisi karakter Allah. Si nggeluh arusna i bas kekelengen. Sebab adina sinen ku bas 1 Johanes 4 ayat si pepituken jelas kataken, "O kam si kukelengi, sikeleng-kelengenlah kita, sebab kekelengen e rehna i bas Dibata nari kap. Kalak si erkeleng ate anak Dibata kap ia, janah itandaina Dibata." Berarti orang yang tidak sanggup mengasihi dalam hidup, dia tidak mengenal Tuhan, dan dia sebenarnya bukanlah rupa Allah. Enggo me ceda rupa Dibata e bas ia. La ia ngasup naksiken. Karena kinitekenna pengarapenna man Dibata bas geluh enda. E maka si peteluken, setelah kita tetap ngasup nehken kekelengen i bas kegeluhen enda, si la banci lang e me, kita tetap ersada ras Tuhan pe. Adi sinen ku bas Johanes 15 ayat 4, ikatakenna, "Kam labo ngasup erbahan kai pe, adi la kin ras Aku. Tapi adi kam ras Aku, melala me buahndu. Adi kam ersada ras Aku, melala me buahndu." E si harus silakukan. Makana kuncina persadanta ras Tuhan. Bagaimana kita melekat dengan Allah? Seh maka perukurenta, pemikirenta, caranta ngkelengi, caranta memandang kalak si deban, memperlakukan kalak si deban, bali ras Dibata. E maka si peduaken ayat 17. Kekelengen e ibahan jadi serta i bas kita, gelah kita la mbiar jumpa ras Dibata. I bas wari pengadilen, la kita mbiar sebab kegeluhenta i doni enda bali ras kegeluhen Kristus sanga Ia i doni enda denga. Kekelengen erbahanca la kita mbiar jumpa ras Dibata i bas wari pengadilen. Erkiteken kita nggeluh i bas sura-sura Dibata, peraten Dibata. Erkiteken ngasup kita naksiken kekelengen e i bas kegeluhen enda. Sebalikna, kalak si la ngasup nggeluh bagi Kristus, nggeluh erkekelengen, nggeluh mereken dirina guna kiniulin kalak si deban, kalak si bage me pagi mbiar i bas pengadilen Dibata. Lanai kita mbiar i bas wari pengadilen erkiteken kai? Erkiteken kegeluhenta i bas doni enda sidalani alu mbiar man Dibata. Mbiar ertina erkemalangen man Tuhan, nggeluh i bas pedah Dibata, nggeluh i bas kekelengen Dibata, ras ngasup naksiken kekelengen Dibata e. Kita tidak takut lagi pengadilan Tuhan karena kita sudah hidup takut akan Tuhan selama umur geluhta. E maka si peteluken, i bas keleng ate la lit kebiaren, kekelengen si serta erbahanca kita la mbiar. Ukumen nge si erbahanca turah kebiaren, e maka kalak si mbiar denga, e tandana langa lit i bas ia keleng ate si serta. Melala kal anak-anak Dibata nggeluh denga i bas kebiaren, mbiar kekurangen, mbiar la ersemulih. E tandana kita nggeluh denga i bas biak dosa. Dosa upahnya maut. Maut bukan sekedar kematian jasmani. Maut itu bisa membutakan iman pengharapan kita, seh maka mbiar aru ate. Kalak si mbiar aru ate bas geluh enda labo ngasup nehken kekelengen. Sebab dia hanya terfokus kepada situasi hidupnya, kebutuhan hidupnya, keadaan hidupnya. Takut kurang. Mbiar ia la ersemulih kai si banna e. E kalak si nggeluh i bas dosa. Tapi kalak si nggeluh ersada ras Dibata la ia mbiar. Sebab sampur keleng ate i bas ia, erburak-burak keleng ate i bas ia. Sebab igejapkenna maka ia mpepalersa kal ngenca. Uluna ma enggo jelas ndai, bas Dibata nari. Tak Ngaloken kita ngerana. Kai dage si lit i bas kegeluhenta enda, la bas Dibata nari. Ibereken Dibata man banta kerina. Kita menjadi alat guna pepalersa ngenca. Enggo ngkai kita mbiar. Mabali nge ras ulu lau, lit pancurna, pepalersa kal ngenca. Asal mejile hubungenna ku ulu e, tetap sikap ia, amin pe labo kerina, lau e ngadi bas ia. Kekelengen si enggo sialoken bas Dibata nari, pasu-pasu si enggo sinikmati kita bas Dibata nari, labo kerina ngadi bas kita, tapi harus sipepaler bas kegeluhen enda. E kalak si nggeluh i bas keleng ate si serta, la lit kebiaren bas ia, la ia mbiar kurang. Sebab labo lit sejarahna anak-anak Dibata si melumbar bas kegeluhen enda, si ngasup nehken kekelengen, kekurangen ibahan Dibata. Melala diberu balu-balu si ipindo erbahan roti. Enda nari kan kak ngenca roti kami ras minak kami, tapi adi kam kal nuruhsa, labo dalih. Jarukna, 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 la keri-keri. Bage me kita selaku anak-anak Dibata bas kegeluhen enda. Sebab adina si mumpe, ku bas 1 Korinti 13 jelas i je. Bicara hebat pe aku, bicara beluh kal pe aku, melala pe pemeteh bas aku, sampur pe pemere Dibata bas aku, tapi adi la erkekelengen, labo lit gunana. Mbiar denga kita rusur pepaler keleng ate, e tandana kita labo erkiniteken man Dibata. Kalak si tek man Dibata, la ia mbiar kekurangen bas geluh enda. Tek ia, karena penjaminen Dibata nandangi kegeluhenna. E maka si berikutna, ayat 19. Kita ngkelengi sebab leben Ia ngkelengi kita. Iogeken kami bas ayat 10, enda me kekelengen e. Labo kita si enggo ngkelengi Dibata, tapi Ia si ngkelengi kita. E maka isuruhNa AnakNa ku doni enda gelah arah Ia kita iperdameken ras Dibata alu ngalemi dosa-dosanta. Luar biasa Dibata mpekena-kena kegeluhenta. Mulai kin doni enda itepa, Dibata ngukurken kiniulinta. Tapi Dibata ndabuh ku bas dosa. La ka ate Dibata bene kita anak-anakNa enda. IberekenNa AnakNa si tonggal. La Ia rahan-ahan, bulat ukur Ia, totalitas Ia, tulus Ia. La Ia ngarapken balas ntah pe lit modus-modus terselubung i je. Murni guna kiniulinta. E maka Dibata si enggo ngkelengi kita. Labo kita si ngkelengi Dibata. Bagi orang tua man anak lah. Adi orang tua man anak, ya, labo lit i je perhitungan-perhitungan, totalitas. Labo kal pagi iarapkenna semulih i bas anakna nari. Tapi maun anak-anak ertaktak nandangi orang tua. Bage kita melala anak-anak Dibata. Dibata la rahan-ahan, AnakNa si tonggal iberekenNa. Gelah kita terkelin, gelah kita sikap, gelah kita la ndatken ukumen e, gelah kita la mate secara rasa lalap, tapi ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu. Tapi maun kita anak-anak Dibata ertaktak denga bas kegeluhen enda. Ola lebe man kalak si deban, man Dibata kin pe melala kita ertaktak. Tapi ka man kalak si deban. E maka enda me si perlu sipekena i bas kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Lit denga i je rusur perhitungan untung rugi. Kai ulihna bangku, kai gunana man bangku. Bicara Dibata rukur bage, enggo kita bene kal kerina. Bicara nen Dibata kita ise, kita enda kalak perdosa. Bicara e banna jadi sukat-sukatna, siap kita kerina. Kita rusur denga kal bage, ise si man kelengen e. Si denga rusur objekna. Tapi anak-anak Dibata lanai bage. Kita seharusna lanai bage. Man ise pe katawari paksa pe, i bas situasi si uga pe. Bahkan dalam situasi tersulit sekalipun, kekelengenta la banci runtuh, paling ras Kristus. I bas proses si cukup berat, i bas perjuangan si cukup berat, kinisuin si harus ibabana, sitik pe la luntur keleng atena i je. Pekerina totalitas ia. Gelah terkelin kita. Bage min ukurta. Kai banci kuban? Arah kehadirenku malem ate kalak, tergejap man kalak, tersampati kalak si deban. E maka si berikutna ayat 20 seh 21. Adi kalak si ngatakenca keleng atena Dibata, tapi nembeh atena man seninana, kalak si bage perguak. Kinitekenta man Dibata, kekelengenta man Dibata, persadanta si nteguh ras Dibata, ketutusenta Dibata e, teridah arah kengasupenta engkelengi kalak si deban bas geluh enda. Kengasupenta memperlakukan orang lain, memperhatikan orang lain sebagai sesama ciptaan i bas rupa Dibata. Sebab kita enda makhluk sosial. Ola lebe ndauh-ndauh. Temata enda ikaitken ku bas diakonia. Misalna i bas diakonia kepaten, i bas nehken kata pengapul. Kerina kita pagi enda kena, bicara ku je saja kak ndu lebe siukuri. Kuakap la lit kita si tading-tading adi. Aku pe kak pagi mana pulen ya. Kematen e sada pe kak lo kita tersilahi ari, lo kita si tading-tadingen i bas dahin diakonia gerejanta. Maun e pe la kita ngasup. Bahkan di kak jelma enda. Tempat teridah tutus ia erkiniteken, tapi kekelengenna man sangkep nggeluhna labo teridah. Janah enda me si ituntut Dibata man banta i bas wari si sendah, si perentahken Dibata man banta i bas wari si sendah. Uga kita sebagai anak-anak Dibata ngasup memperhatiken secara khusus unit-unit diakonia si lit i tengah-tengah gerejanta. Baik e panti asuhan Gelora Kasih, PPOS nandangi orang-orang tuanta si enggo lanjut usia, bage pe Alpha Omega man anak-anakta si berkebutuhan khusus. Sebab unit-unit diakonia e, e me tan Dibata, perwakilen perpulungen. Segelah kerina kekelengenta si je, baik anak-anakta, baik orang tuanta e, nggejapken keleng ate Dibata. E maka sekali enda uga kita sebagai anak-anak Dibata semakin memperdulilah tentang keberadaan kalak si deban. Reh ngasupna kita mendukung unit-unit diakonia si lit i tengah-tengah gerejanta. Secara khusus i bas runggunta. Enda tiap tahun kal enggo siban, i bas diakonia runggunta lit rusur i je, bagin si i bas akhir tahun sisehken nandangi unit pelayanan diakonia si lit i tengah-tengah gerejanta secara sinode. Adi tahun si enda ndai i bas awal Januari, sisehken ku man anak-anakta Alpha Omega. Tetaplah kita muat bagi. Sebab si sitik si bereken kita e, mbelin nanamna terakap man anak-anakta ntah orang tuanta. Alu bage arah gerejana, arah unit diakonianta pe, igejapkenna pasu-pasu Tuhan ras keleng ate Tuhan e. Janah kita pe malem ateta. Bas kita ngasup mpepalem perkuah ate Dibata, kekelengen Dibata bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken, ialoken kami, pasu-pasu kami, pasu-pasu kataNdu. Tuhan si mpegegehi kami, Tuhan. Gelah i bas situasi kami paksa enda pe, tetap igejapken kami keleng ateNdu. Janah arah kataNdu tetap isadarken, ipegegehi kami. Gelah tetap ngasup kami nehken kekelengen kami bas kegeluhen kami. Situasi la erbanca urak ate kami keleng man kalak si deban. La erbanca urak kengasupen kami lako nehken kekelengen i bas kegeluhen enda. Tapi tuhu-tuhu tetap erburak-burak keleng ateNdu i bas pusuh kami, dingen ngasup kami nehkenca nandangi kalak si deban. Terpujilah Kam, i bas gelar Tuhan Jesus reh kami man baNdu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita.